Уезӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Регионалон райрӕзты фӕдыл бӕстӕйы хицауады цы къамис кусы, уый президиумы архайдта Сергей Меняйло. Ныхас цы цыд коммуналон инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз спортивон тренажертӕ, ног бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ Беслӕны саив кодтой революцийы фӕрсуынджы парк. Куыстытӕ сӕххӕст кодтой национ проектмӕ гӕсгӕ. Бӕхты театр Нарты цӕттӕ кӕны спектаклы премьерӕ. Адӕмы размӕ рахӕсдзысты ноябры. Репетицитӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Регионалон райрӕзты фӕдыл бӕстӕ хицауады цы къамис кусы, уый президиумы ӕмбырды архайдта Сергей Меняйло. Амыдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин. Ныхас цыд коммуналон инфраструктурӕйы райрӕзт ӕмӕ ног национ проект «Инфраструктура цардӕн-ы иннӕ сӕйраг здӕхтытыл. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ 200 егъау ӕмӕ чысыл сахарӕн сараздзысты мастер-плантӕ. Уый фӕрцы арӕзтадон мадзӕлттӕ зынгӕ фенцондӕр уыдзысты. Ӕппынфӕстаг территориты райрӕзты плантӕ дӕр тагъддӕр нывыл кӕндзысты. Мастер-плантӕ фидар кӕныны ууӕлтӕ сбӕлвырд уыдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕллойадон ӕнтыстдзинӕдтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ юриспруденцийы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй Сергей Меняйло республикӕйы цӕрджытӕн радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц куысты алыхуызон къабӕзты. Кадджын мадзалы рӕстӕг регионы разамонӕг рагагъоммӕ раарфӕ кодта адӕмты иудзинады боны фӕдыл. Загъта, бирӕнацион Ирыстоны адӕм кӕй нымайынц алкӕй истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. У нас на Кавказе многонациональная республика. А это зависит в большей степени от самых, самих жителей республики, от людей, которые живут, которые не кидаются в крайности. И слава Богу, что сегодня политика президента Российской Федерации на объединении многонационального народа, исходя из его индивидуальности. Чернобылы атомон электростанцӕйы аварийы фӕстиуджытӕ иуварс кӕныныл удуӕлдай кӕй бакуыстой, уый тыххӕй лӕгдзинады орденӕй схорзӕхджын кодтой Айларты Сергей ӕмӕ Виктор Аслановы. Кады грамотӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕг бӕстӕйы президенты номӕй райстой ӕвзарӕн къамисы сӕрдары хӕдивӕг Хъуыдаккаты Сосланбег, Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан, ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Абон нӕ паддзахады сӕрдар цы кады гӕххӕтт ӕрбарвыста, уый, ӕвӕццӕгӕн, у не ппӕты хӕрзиуӕг дӕр. Уый тыххӕй ма иу хорзӕй хорз нӕй, ӕмӕ мӕ алыварс чи лӕууы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг. Тынг бирӕ адӕм ӕххуыс кӕны нӕ фӕсивӕдӕн дӕр, Ирыстоны хорзӕн дӕр, ӕмӕ уыдонӕн се ппӕтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бирӕ нын бантысӕд, нӕ фӕсивӕд та тагъд рӕстӕджы сӕ бынӕттыл нӕнизӕй ӕмӕ уӕлахизӕй куыд сӕмбӕлой, уыцы арфӕ уӕд. Не мзӕххон Гиоты Чермены Федерацийы Советы кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой за проявление мужества майданӕй. Хӕрзӕрӕджы не сфӕлдыстадон къорд фембӕлд Черменимӕ. Уый радзырдта, цас сӕрды йӕ хӕлар чызджы кӕй аирвӕзын кодта ӕмӕ нӕ бӕстӕйы разамындӕй райста хӕрзиуӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд горӕт Лоойы фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Ӕмбӕлттӕ денджызы сӕхи надтой, афтӕмӕй сӕ скъуырдта катер. Лӕппу науы фарсыл йӕ сӕр ӕрхаста, чызгӕн та йӕ гуыбын уӕззау цӕф фӕцис. Ӕнахъом нӕ фӕтарст, йӕхи уавӕрмӕ йӕ цӕст не рдардта, фӕлӕ бацагуырдта ӕххуыс ӕмӕ йӕ ӕвддӕсаздзыд хӕлары аирвӕзын кодта. Гиоты Чермены фӕрцы чызг удыгасӕй баззад ӕмӕ ныр йӕхи хуыздӕр ӕнкъары. Ӕрыгон адӕймаг нын йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕхи хъайтарӕй не нкъары. Фӕлӕ йӕ Мӕскуымӕ куы фӕхуыдтой, уӕд тынг фӕдис кодта. Я не знаю, что случилось в тот момент. Вот до этого, когда эта ситуация еще не произошла, я думал, что будут ситуации менее ужасные, чем это. Я испугаюсь, там брошу все. Но, как видите, я не испугался, собрался с силами, духом, и у меня получилось спасти ей жизнь. Мӕ сӕр тынг бӕрзӕндты хӕссын мӕ лӕппуйы тыххӕй, ахӕм лӕппу мын кӕй у, ӕмбаргӕ. Ӕрхъуыдыджын, ныфсджын, мӕ дзы мӕ сӕр тынг бӕрзӕндты хӕссын. Мӕ йын тынг бузныг зӕгъын, уыцы хабары кӕй нӕ ныууагъта, уыцы чызджы мӕ кӕй аирвӕрзын кодта. Беслӕны революцийы фӕрсуынджы парчы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Специалисттӕ сӕвӕрдтой брусчаткӕ, цъӕх фӕлыстӕй саив кодтой фӕзуат. Фӕзынд цы бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ урнӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы ауагътой рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Парчы ма сывӕллӕттӕн сӕвӕрдтой хъазӕн фӕз ӕмӕ тренажертӕ. Парк саив кодтой горӕты цӕрджытӕн сӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ дзы баххӕст кодтой горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ национ проект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты. Довольно-таки успешно реализуется данный федеральный проект на территории нашей республики. Уже с 2019 года благоустроено 186 общественных территорий, это на конец 2023 года, и 422 значит, дворовых пространств. В текущем году, в 2024 году, планируется завершить благоустройство 39 общественных территорий. Часть, основная львиная доля работ уже проведена. Свыше 30, порядка 30 общественных территорий на сегодняшний день благоустройство по ним уже завершено. Уӕлахизтӕ ӕвӕрӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Авдаздзыд Джыккайты Давиды къухы бафтыд ног ӕнтыстдзинад. Ӕрыгон спортсмен архайы Дзӕуджыхъӕуы тхэквондойӕ Олимпаг резервы скъолайы. Давидӕн иу минутмӕ бантыст иу къахыл 31 хатт ӕрбадын ӕмӕ сыстын. Афтӕмӕй сӕвӕрдта ног рекорд ӕмӕ хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы чиныгмӕ. Уый тыххӕй лӕппуйӕн радтой майдан ӕмӕ сертификат. Спортсмены бацӕттӕ кодта тренер Алик Бучукури. Ацы хорзӕх хъомылгӕнӕгӕн фыццаг нӕу, бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Ӕлбегаты Генриетта. Джыккайты Давид фидарӕй зоны, куы дӕ бафӕнда, уӕд дын алцыдӕр бантысдзӕн. Тэквондойы архайы цыппар азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ма афтӕмӕй скъолайы дӕр ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Тренировкӕтӕ нӕ цух кӕны, алцыдӕр кӕны фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ фарсмӕ та кӕддӕриддӕр йӕ тренер Алик Бучукури. Уый йын ӕххуыс кӕны йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕрӕджы Давид бахауд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Минутмӕ иу къахыл ӕрбадт ӕмӕ сыстад 31 хатты. Я хочу еще раз свой рекорд побить, чтобы стать опять рекордсменом. Я очень обрадовался. Я хотел прям тут очень сильно обрадоваться. Но у нас шла тренировка, и я не смог это сделать, потому что меня бы поругали. Ӕнтыстдзинад йӕ къухы бафтыд хиуылхӕст ӕмӕ ӕрвылбоны куысты руаджы. Курдиатджын лӕппу тренермӕ ӕххуысы фӕдыл фӕсидт йӕхӕдӕг, зыдта йӕ, йӕ бон рекорд сӕвӕрын кӕй суыдзӕн, уый. Давиды разӕнгарддзинад йӕ разамонӕджы зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ йын ӕххуыс кодта. Зындзинӕдтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕййӕфтой. Къамисӕн фыццаг видеоӕрмӕг куы арвыстой, уӕд ӕй нӕ райстой. Готовились мы вот так долго. В принципе, ну, Давид талантливый парень, у него крепкие ноги, но там просто очень много нюансов, которые нужно соблюдать при выполнении упражнений. Вот. И еще учитывая тот факт, что с первого раза нам отказали в рекорде, так как выявили ошибки в выполнении данного упражнения, и нам пришлось еще раз это все повторять по новой. Фӕлӕ дыккаг хаттӕн рекорд бантыст сӕвӕрын. Уӕлахизыл цин кодтой сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр. Уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Давиды ныййарджытӕ дӕр. Йӕ мад Джыккайты Алинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фыццаг уырнгӕ дӕр нӕ бакодта. Йӕ фырты ӕнтыстдзинадӕй сӕрыстыр у. Цӕуы хъӕбысӕй хӕцынмӕ, уым дӕр ӕй фӕндыди исты кружок спортивон равзарын. Мӕ равзӕрстам, бонтӕм ӕркастыстӕм, кӕцы бонты цыди тхэквондомӕ, уыдоны нӕ, фӕлӕ иннӕ бонты цӕуы скъоламӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ, цӕмӕй ӕгӕр тынг нагруженный ма уа. Ир кӕд дарддӕр равзара йӕ царды мидӕг спорт, уӕд махӕй куыд ӕй фӕнда, афтӕ уыдзӕни, ома, фӕлӕ мах дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй спортимӕ йӕ цард баиу кӕна. Лӕппу ныридӕгӕн тырны спорты дӕсны суӕвынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ тагъддӕр фӕнды саурон райсын. Авдаздзыдӕй Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ бахауын стыр ӕнтыстдзинад у. Давид дарддӕр дӕр архайдзӕн спорты бӕрзӕндтӕм хизын. Ахӕм тренеримӕ ӕнӕмӕнг йӕ къухы бафтдзӕн. Ӕлбегаты Генриетта, Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Нарты кадджыты аудиофыст уырыссаг ӕвзагыл сывӕллӕттӕн презентаци. Нацийы монон тых ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ сног кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта театралон архайджыты цӕдис. Литературон хуыз фыццаг хатт ракӕндзысты нымӕцон форматмӕ. Адӕмон кадджытӕ фӕсивӕд фехъусдзӕн республикӕйы зындгонд артистты хъӕлӕстӕй. Фӕзындзӕн видеохуыз дӕр. Нарты сурӕттӕ сног кӕндзысты нейрохызты ӕххуысӕй. Проекты сӕххӕст кодтой культурон хъӕппӕристы президентон фонды ӕххуысӕй. Ахӕм проект арӕзт кӕй ӕрцӕуы, цӕмӕй уырыссагау каст ӕрцӕуа сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд у, иннӕ бирӕ ӕвзӕгтӕм дӕр тӕлмацгонд у. Фӕлӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн равзарын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕй ахӕм фыстытӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллон ӕмбара. Уымӕ гӕсгӕ ацы проект мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, гайддӕр ма дзы ӕз дӕр архайын. Нӕма уыди, ахӕм хабар нӕма уыди. Ӕмӕ нӕ цӕдисӕн, театралон цӕдисӕн стыр бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ уыдоны разамындмӕ гӕсгӕ уыдон ӕрхъуыды кодтой. Мах та дзы не ппӕт дӕр архайӕм, фӕлӕ архайын иу, ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, цы архайды дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ куыст дӕр хуыздӕр ацӕуы. Куыд алхатт, афтӕ ныр дӕр ирд ӕмӕ аив. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг бӕхты театр Нарты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕндзӕн ног равдыстӕй. Ӕнусон уадындзы таурӕгъ радзурдзӕн Нарты Ацӕмӕзы уарзондзинады тыххӕй Агуындӕмӕ. Спектаклы бабӕтдзысты мифологон фӕзындтӕ ӕмӕ барджыты дӕсны архайд, хъаматимӕ тох ӕмӕ фатӕхсыны хъуыддӕгтӕ. Уазджытӕ ӕнӕмӕнг аргъ скӕндзысты декорацитӕ ӕмӕ актерты этникон костюмтӕн. Премьерӕ бӕрӕг Бабӕрӕг кӕнӕн уыдзӕн ноябры кӕрон. Ныртӕккӕ та уал къорд сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Репетицитӕ иу уыд не сфӕлдыстадон къорд. Это наш Майкл, он у нас недавно, у него уже главная роль почти что. Он у нас в спектакле «Зурок». Дзырдуарзаг шотлайнаг пони сценӕйыл фыццаг фӕзыны. Уый аивадуарзджыты базонгӕ кӕны сӕйраг хъайтартимӕ Агуындӕ ӕмӕ Ацӕмӕзимӕ. Спектакль «Легенда о вечной свирели» ӕвӕрд у Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Друг, кто же еще скажет тебе правду? Сӕйраг рольты театр Нарты-йы ӕрыгон артисттӕ Едзиты Владислав ӕмӕ Гергиты Диана. Диана куыд радзырдта, афтӕмӕй Агуындӕйы сурӕт равдисын ӕнцон нӕу. Гуырвидауц, хӕрзуӕздан, фӕлӕ фидар уды скондимӕ. Чызг ахӕм бӕрнон ролы фыццаг хатт хъазы. Репетициты рӕстӕг йӕ хъаруйыл нӕ ауӕрды. Репетируем мы каждый день. Пока не очень хорошо получается с лошадьми, потому что они еще не привыкли. Тут и декорации, и вот это вот все. Вот. Поэтому их надо пока научить. Сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын райдыдтой сентябры кӕрон. Бӕхты драмон театр Нарты сси президентон гранты уӕлахиздзау. Рамбылдтой милуан сомы. Сӕ курдиатмӕ сын кастысты афӕдзы бӕрц. Грант президента Российской Федерации для поддержки проектов общенационального и культурного значения при содействии Министерства культуры Российской Федерации. Грантов выделяется всего 100 на всю страну. Вот мы вошли в эти 100 грантов и приступили, собственно говоря, непосредственно к работе. Хъаматимӕ ирд ӕмӕ цымыдисаг тохтӕ, адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг бӕхтыл хъуыстгонд трюктӕ. Театр Нарты ссардзӕн адӕмы дисӕй цӕмӕй бафтауой, уый. Сӕрмагондӕй ацы спектаклӕн бацӕттӕ кодтой костюмтӕ, ног декорацитӕ ӕмӕ музыкалон номыртӕ. Нарты дыууӕ ӕвзонг уды уарзондзинады тыххӕй цау снывӕзтой ног хуызы. Мы хотим сделать нартский эпос более доступным для восприятия именно через визуальный ряд. То есть мы можем себе только фантазировать, какими были нарты. Ну, эпос есть эпос, да, и мы немножечко привыкли к такому некому стереотипу, заложенному нашими исследователями эпоса и, естественно, картинами Туганова. Потому что у нас нарты – это сразу тугановские картины. И мы постараемся в спектакле сделать их более живыми, чтобы они вот ожили. Те самые картинки, тот самый эпос, чтобы он стал зримым и более доступным для восприятия. Нарты хъуыстгонд сгуыхтдзинӕдтӕ бӕстӕйы иунӕг ахӕм театры сценӕйыл. Легенда о вечной свирели цымыдисаг уыдзӕн куыд хистӕртӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Уыимӕ ма республикӕйы бирӕ уазджытӕн дӕр. Премьерӕ ацӕудзӕн ноябры кӕрон. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Хӕрзизӕр.